napas Ibu 1-3 detik. Baik Ibu, tahan napas Ibu 1-3 detik ya Bu. 1, 2, 3. Baik Bu, bantukan Bu. Sebentar ya Bu ya. Permisi ya Bu, saya akan membersihkan mulut Ibu terlebih dahulu. Baik Bu, sudah bersih. Baik Bu, silakan Ibu berbaring lagi Bu. Untuk mengatur nafas, Ibu ikuti prosedur dari saya ya Bu ya. Lakukan, baik Bu, tarik nafas, lakukan 2-6 kali. Ikuti prosedur saya ya Bu ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baik, gimana Bu? Sekarang pernapasannya Bu? Sudah? Ya, baik. Itu saja ya Bu tindakan dari saya pada pagi hari ini. Nanti kalau Ibu ada keperluan lagi atau apa yang baik Bu, jika ada yang dibutuhkan, Ibu bisa hubungi saya di ruang pasien ya, ruang perawat ya Bu ya. Baik. Terima kasih ya Bu ya. Saya akan kembali lagi ke tempat. Saya akan kembali ke ruang keperawatan ya Bu ya. Permisi.